Jilima lan Duuma n-damdiya saha ŋɔ ni suha domi n shɛhiranim maa zaa sanna bala. Sergeant Bumbaas Hussaini, Duuma. A wum maliya ni yina ti tɔɣisi o noli ni yɛtɔɣ shɛli ni o yi daa jɛma naa ni yina nti yɛli shɛm ni poliŋga maa gba ni yina nti deei n-yɛl o noli ni yɛtɔɣa. To pumpɔŋɔ saha paaya ni ti wum a gba noli ni a ni mali shɛli. Di zuɣu a ni kana ti yɛli ti a ni mali shɛli. Duuma m-poya ka paɣi. Last cop, eh, clerk, chɛ ka o kpɛna ti yɛli o gba ni mali shɛli. Pɔi ka a yɛn tɔɣisi a noli ni yɛtɔɣa, a yɛn pola pɔri. A yi nyɛla Musulimi, a yɛn pola Alkur'aani. A mi nyɛla dolodolo nira ka a po Bible. Din saha ka a yɛn po? Musulimi n-nyɛ ma. To. Mani Sergeant Bombaz Hussein ni yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli ti kootu ŋɔ, yɛlimaŋli ka n yɛn yɛli, m bi yɛn ŋma ʒiri n Duuma sɔŋ ma. N Duuma, o pola Alkur'aani. To, yɛda bɛn ʒini ma. Sergeant Bombaz Hussein. Pumpɔŋɔ ti ni yɛn wum a noli ni yɛtɔɣa ŋɔ, a ni yɛli ti a yuli, a ni yi shɛli na, ni tuun shɛli a ni tumda, ni a ni mali yɛtɔɣ shɛli ni a ti ti zilin shɛli din be a noli ni. Ti wumda. N Duuma m-puhiya. Mani n-nyɛ Sergeant Bumbaz Hussain ka n yi Dooyaani yili na. ka nyɛ police, police sergeant n-nyɛ ma. Yɛlimaŋli dahin shɛli yɛrila December goli biɛɣu pinaayi yuuni din gari la ka n yi tuma ni kuna m bela duu ka n tizo paɣa ti boli ma ni bɛ ŋmɛli ma baŋ na ka n guui yina nti deei li. To ni deei ka di nyɛla n yi kpɛrila m paɣa Malia ŋuni m-boli ma ni di be kaman o ka alaafee, di zuɣu n kamina ti zaŋ o tahi ashibiti. N Duuma, ka m bɔh o, a yi daŋ ka yiŋa ni o kani, a bi bol o ni o bol o mi ni ka o mii maa bi chana? N Duuma, Di saha ka n chɛbisi n tizɔpaɣa mini m ma ka yina. N kana n kpɛla bɛ hall ni na, o kani ka yɛli ma ni o be bedroom. N kpɛla bedroom ka o ti pili chinchina doya sɔhira. N Duuma, saha shɛli n ni yɛli ni o yiɣisimi ka n zaŋ o chaŋ ashibiti maa, ka maliya ŋun diri ka nyuri ŋɔ Duma ka o vuui ma pini o maŋ zuɣu. Din saha la ka o yidan kpɛna nimaani. N Duuma, ka n yɛl o yidana binshɛɣukam zaa ka o zaɣisi wumbu. Ka ŋun maliya yɛli ni n kamina ti zaŋ o ni n dɔni ni lala ka m pun niŋd o. To ti na bela ni ka polisi-nim maa mi gba kpɛna n-duma nti zaŋ ma yi. Dinzuɣu n Duuma, n yɛtɔɣa maa ni nyɛ shɛm tarigi m-bala. Sayan Dumbaas Hussein, N Duuma. Ka din ka a lee mali ni a yɛli ti kootu ŋɔ ti ni ʒiya ŋɔ? To n Duuma, ni yɛli ni n naaya maa, n di yɛn suhila kootu Ka lee boli n shɛhiralan na, ka shɛhiralan maa di lee kana nti tɔɣisi ti kootu, o gba ni mali shɛli o noli ni. Kootu ni saɣi ti a ka a shɛhiralan maa tɔɣisi a yi naai. N Duuma, N tiɛha n yɛltɔɣa maa tarigi ni ku nyɛ shɛli m-bala ka ni di pun yɛli maa. Prosecutor, A mali bɔhigu din ni bɔhi Sergeant Bumbaas? Jɛmalan Dumandambia n suhiri soli. Yɛda beni. Sergeant Bumbaas Hussein, Lala tuun shɛli bɛ ni yɛli ni a tumya ŋɔ maa, a ni paai luɣ shɛli polo ŋɔ maa, yɛlimaŋli yɛlibu shee m-bala. Di zuɣu di tuya ni a yɛli ka o tu yɛtɔɣa maa yɛlimaŋmaŋli. To mi kpaai tuuli m-bala ka a niŋ lala. A mi a mi ni lahibali paati ka ti mali di gbana n-wuhiri kaman saha shɛli a ni daa be senior high school doo yaani yili ka lala tiŋ maa ni ka a yina. Nimaani. Senior high school a ni daa be shikuru a daa pun zaŋla bipuɣimbila n-goli dormitory ni. Di zuɣu n duma n-dam bia ka o tuuli m-bala. Ŋumbɔŋɔ ŋun tuma m-pun bala. Yɛlimaŋli yɛlibu shee ka a paai maa, di tu ni a yɛli yɛlimaŋli. Sergeant Bumbaas Hussaini, ŋɔ ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, a mali labisigu din ni labisi o di puuni. N Duuma, o ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, di bi niŋ yɛlimaŋli. Man mini bipuɣimbila na ʒini mali gadama man ni be shikuru hal ti naai. Bali nti nti n zaŋ bipuɣimbila ni n-zaŋ o dɔni. Aai. Sergeant Bumbaas Hussein, dahin shɛli asiba a ni tooi teei kaman di zuŋɔ yuuni n-ku bala. A daa chaŋ diɛma ni a yiŋa a yi kpɛrila na asibashi ka yi ti ʒiya dining hall ni n-nyu tii. A ni ʒiya, o paɣa n-ʒi m-baɣ a m-be yi sunsuuni ka diɛma ni a pahi, ka a zaŋ a nuu n-kɔrisiri o paɣa nuu ni, n-kɔrisiri o nuu ni, m-mali a nuu kɔrisiri o nuu ni, ka diɛma ni a nya a ka gbaagi a nuu vuui. Nimaani ka a daa pun pili lala tɛha biɛri maa, amaa ka o tɛha na bi tooi lala. A tooi teei lala dabisili maa? Saajin, Bumbaas, o ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, labisili li a ni mi li shɛm. N Duuma, o bi yɛli yɛlimaŋli, yɛtɔɣ shɛli o ni yɛli ŋɔ maa, man na di lala na ʒi kani. Chɛ a wum o ni yɛli shɛli, pahim suɣilo. N Duuma, lala yɛtɔɣa na ʒi n-kana man mini Diɛma Naa sunsuuni bee m mini o paɣ sunsuuni, ka ti laɣim ʒi luɣ yini ni ti di bindirigu, ka n zaŋ nuu shihiri o paɣa. A ni daŋ a ni yɛli yɛlimaŋli nyin yɛli, yɛlimaŋli yɛlibu shee m-bɔŋɔ. Man mali di shɛhiranim zaa ka yɛra maa. N Duuma, n tɛha bɔhisi a yi ŋɔ maa saɣiya o ni yɛli ni o mali shɛhira dan maa, ka chɛ n na ni zali li kpe m-paai a. Bumbaas Hussein, a di yɛliya ni a mali shɛhira, a shɛhira lan maa yuli? N Duuma, n shɛhira lan maa n tuzo paɣa n-nyɛ o. O yuli m-booni Suraya Hussein. Court clerk boli Suraya Fuseni ka o kpɛna. Suraya Fuseni. Yes sir. Kpɛmna. A ni kpe adaka wɔɣa maa ni ka ti wum a noli ni din beni. N yuli m-booni Suraya Hussein. Yɛtɔɣ shɛli ni yɛn yɛri ŋɔ, yɛlimaŋli ka n yɛn yɛli. M bee n-ŋma ʒiri n Duuma sɔŋ ma. N Duuma, o pola Alkur'aani. Yɛda beni. Suraya Fuseni, a ni yɛli ti a yuli, a biɛhigu shee, a ni tumdi tuun shɛli, ka naan yɛli ti a ni mali shɛli ni a yɛli ti kootu ŋɔ ni. Ti wumdi a noli. N yuli Suraya Hussein. Ka n yi doo yaa ni yili na, n na chanila shikuru. Suraya Fuseni, a mi Bumbaas Fuseni? N mi. Wula ka a lee mi o? M biɛli m-bala maa. A mi din tahi a kpɛna? Bɛ yɛlim ka o tu a ni mi yɛtɔɣ shɛli di puuni. Yɛlimaŋli, n tuzo doo m-bala maa, amaa yɛtɔɣ shɛli din kul niŋdi maa zaa, yɛlimaŋli ka n zo maa yɛli maa. O daa shiri nyɛla ninvuɣ so ŋun bil o. Ka o ti fɔŋ vuri. Kaman wula zuɣu ka a yɛli ni ana o daa shiri nyɛla ŋun bil o? Yɛlimaŋli. Eh, Suraya, mani! Hey! Foma, soli kani ŋun yɛli yɛtɔɣa ka a chirisi ŋɔ. Ŋun wumdi a Suraya. Ma lala ka a pun niŋda, ni yɛn yɛli ka a bɔhiri ni mani maa. A ka a daa yi pun doli mi n-lihiri o kaman yɛri a zo paɣa m-bala maa, di bi tu ni a lihiri o lala ka a zaɣisira. Hal dahin shɛli o daa kana n sani ka a sɔɣi ŋ-ŋmahim o bihili m-beli ka n yɛra di niŋdi lala ka a zaɣisira. Ka n ti yɛri ka a bɔhiri ni. Suraya Hussein, A ni tooi teei ni dahin shɛli o telefon daa kumya ka o be duu ka a kuhi ti o? A na ʒini kpuɣi telefon ka di nyɛ paɣa lɔŋ? Prosecutor, A mali bɔhigu din yɛn bɔhi Suraya Fuseini? Jilimalan Duuma n-dan bia. M mali bɔhisi kaman dibaayi laasabu. Yɛda beni. Suraya Hussein, a biɛli Sergeant Bumbaas Hussein. N di zaŋla bɔhi shɛli bɔh o ka o bi yɛli ka o ti di yɛlimaŋli. Tɔ nyin mi ni nyɛ o tuzopaɣa ŋɔ, a mini o bela dundɔŋ yini ni hali ti paai yim paai shɛm ŋɔ. Nyin ni tooi sɔŋ ti n-yɛli ka o ti di yɛlimaŋli. Sergeant Bumbaas Hussein ŋun zaya ŋɔ, O ni daa be senior high school doo yaa ni yili o second year, o daa zaŋla first year student n zaŋ o goli dormitory puuni hali bɛ daa zaŋla di complain kana yi ba sani. Yɛlimi ka o tu ka di baŋ zuŋɔ yɛlimaŋli n daa nyɛli bee ʒiri. Nyin ka o bɔhi maa. Jilimalan Duuma n-dam bia. Bɔhigu din pahi ayi maa, Adu nyin Sergeant Bumbaas Hussein, Adu mini a tuzopaɣa Suraya duu di bi baɣi taba. Di mini yi zaa be yili yiŋga maa, di bi baɣi taba. Ka di chaŋ wula ka nyin fooni yɛn kum, ka a tuzo paɣa Suraya n-yɛn kpuɣi li n-zaŋ na hal ti ti a? Ti pumpɔŋɔ ti bɔri ni a yɛli kootu, Suraya, dindali maa nyini n-daa shiri kpuɣi foon maa na nti ti a biɛli bee a bi mi lala foon maa kɔribu maa yɛtɔɣa? Suraya, a biɛli n-nyɛ ma ka a zaŋ ma na ti dihiri ma vi kpe. Yɛlimaŋli nyɛla ka nyin daa dihi kuɣili maa. Ka nyin daa yɛli ma ni. Soli ka n-daa tahi o zuɣu ka o ti ŋɔni. A ka soli ni a min o yɛli yɛtɔɣa ti taba, shee man ti a soli. M paɣa yɛn duma n-dam bia. Di tu ni a chɛ ka Sergeant Bumbaas Hussein ka o mi ni Sergeant nyɛ o. Ŋuni n-tu ni o mi zaligu ni wuhi shɛli, a ka soli ni a tahiri o zuɣu kootu ni. N duma, n tɛha bɔhi shɛŋa ni bɔhi dibaayi ka di labisi shɛm ŋɔ maa, n ni mali shɛli ni n zaŋ bɔhi Suraya m-bala. M paɣa yɛn duma. Di zuɣu jilimalan duma n-dan bia. Shɛhiranim maa ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa maa wuhi vuhirigu kam ŋun be kootu ŋɔ ni ni Sergeant Bumbaas Hussein. O tatabti bi tu ni bɛ be sambani ni. O ni tooi saɣim biɛhigu. Di zuɣu bɛ tatabti tuya ka a lihi ni a jilima lihibu ka baŋ din shiri tu ni di zaŋ o ti kpɛhi luɣ shɛli polo. Kootu yi zaaha wum sariya maa ni chaŋ shɛm. Sariya maa pilila Bumbaas Fuseini, Sergeant Bumbaas Fuseini zuɣu ni ka shɛhira diriba yina ka pirinsi yina. Piligu maliya Jɛma-Naa o ni yina ti wum o ni yɛli shɛm, ka o yidaan Jɛma-Naa ka o yina ka ti wum o noli ni yɛtɔɣa, ka poliŋgi la yina nti yɛli o noli ni yɛtɔɣa, ka Suraya Fuseni ŋun nyɛ Bumbaasi tuzɔpaɣa ka o gba yina ti yɛli o yɛtɔɣa, ka Bumbaasi gba yɛli o noli ni yɛtɔɣa, ka niriba anahi ŋɔ zaa yɛtɔɣa yina n-nyɛ zaɣ yindi. Ka Bumbaasi yɛtɔɣa yina nyɛ zaɣ di bi zani kɔŋko, ka ŋɔ maa dihi tabili ni kaman o shiri tum taali ka n yɛn darigi o tibili zaŋ chaŋ ti tiŋgbani ŋɔ zalisi ni nyɛ shɛm. Di wuhiya ni o bili paɣa maa ka di pa o suhuyurilim. Di zuɣu ti zalisi mi nyɛla, bɛ Ghana zaligu nyɛla nir yi tum tuumbiɛri din saɣi tuumbiɛri din malila din darigiri o tibili shɛm ka di sabi doya section 97 puuni di nyɛla niri yɛn darigi o tibili yuma anu zaŋ chaŋ yuun pishi ni anu puuni ka n bɔri ni n darigi o tibili ka ban kpalim saha ka ku lahi pahi la din yɛn mali ti tiŋgbani ŋɔ ka di za di zuɣu bala. Di zuɣu Sergeant Bumbaas Fuseni N yɛn darigi a tibili n-kpɛh a sarika yuun pia ni anu a tum tuun kpɛma din yɛn chɛ ka ban kpalim saai ka ku lahi bahi li. A kpaŋ a maŋ paa a ni di bi niŋ lala ka nyɛ maliya. Naawuni ni bɔh a. Naawuni o ni bɔh a, o ni bah a yoli dunia ŋɔ hal ni kiyaama. Maliya, m biɛli ni ku di wahala shɛli o ni di n-ti a mini a yidana ŋ-ŋɔ samli ka yi ti yɛn yo? Ɛh? Ŋ-ŋɔ samli ka yi ti yɛn yo? A mi ni yɛri ka a lara, a bi zɔri vi. Maliya, a ba, hal gba a ni yɛn niŋ sokam, a naan ku niŋ ma n-lala. M mina lihimi m mina ti ni be shɛm. To na ku vaai m mina ni be shɛm labi, ka lihi m biɛli maa. Kaman o ni di a wahala shɛli, o ni niŋ binshɛɣu n-tin ya. Eh? A naaya, yaa naaya, a zuɣu kpiya pam, a nyaŋ gabi John pam, a zuɣu kpiya. Nyini, sokam suhirila Naawuni, eh, ni o yiɣisina ka tiri tooni. So bi suhiri Naawuni ni o yiɣisina n-labiri nyaaŋa. To amaa m bɔrimi ni n yɛl a, a biɛli maa, o nini m-bi neegi, o nini yi di neei, binshɛɣu din di niŋ maa di naan ku niŋ. Ni mali shɛli, ni mali shɛli tiri a m-bala. Ya kaman wula nini neesim? N ŋma ʒiri, shɛɣu man yɛla ka a wum, n ŋma ʒiri m-pa nira di mi nini neesim nyɛ bo? Ka a ti wuhiri ni nini neesim, boli ya nyɛ nini neesim? Ka ŋun ka a ni a chɛ ka o yɛli ka o wum ŋɔ, man ka a yɛrila? A kpee n-nyɛ ma ka a yɛri ma lala? Achima! Ka n kpee n-nyɛ a, dama n ʒi ʒiri ŋmabu. A ku mi ʒiri ŋmabu walla. A ni ku kana ti za soli ŋɔ zuɣu n-ku mali bibibibibi maa, soli zuɣu fiila ka a mi. A ni mi yɛtɔɣa maa, bɔ n-sa chɛ ka kootu maa ni ka a sa bi yɛli n-yihi a biɛli? Bɛ ni sa bɔhi a yɛtɔɣa maa, wula ka a sa yɛli? A sa yɛlimi n-kpɛh o mi ni, ka a ni sa mi yɛtɔɣa ti yaɣi maa, a sa ʒini a yɛli faagi o bahi. Bɛ ni sa bɔhi a, wula ka a sa yɛli ni yɛmaŋli ni a biɛli ni o shiri niŋ lala, ni o shiri tum li, ni domi laa ka o pun be a sa bi yɛli lala, di nya ʒiri nyin yɛli ma. Ya a sa bi yɛli lala, ni a biɛli ni laa ka o pun be, ni a ma yɛl o mi je bee ʒiri. Ka ti kana ti sayi ni a galim ma, to ma nyin biɛli m-bala ma kaman daŋ n-nyɛ o. Kaman daŋ n-nyɛ o, di zuɣu ma ni ku yɛn niŋ kamkam ni tooi niŋ. A biɛli m-bala amaa a sa yɛlimi n-kpɛh o mi ni. Zaŋ a din ku naan cham ka chɛ ma ni zunzun ŋubira ka a kana ti ku zee la ni a yɛli ma saŋgimam saɣi chɛ ma ka a diri. Yes. Di nyɛ pumpɔŋɔ yaa ma ti bukaata maliya ya ti pa nyɛ suhudoo dama bɛ niŋ wula n baɣisi kpɛ sarika Bɛ kpe o nuu ni. To nyama n suhu ni bɔra n chɛrimi ka n di liɣiri ka o kpi sarika maa puuni. Dama ni tooi nya so ka o poison o di puuni ka o kpi sarika maa ni. To amaa m bee niŋ o la n chɛ o mi ka o di wahala di puuni. Ayo, o ni yɛli ni o beni mi guri soli maa ka o lan baai guri soli. Soli yooya, soli yooya. Yesu zuɣu pumpɔŋ tuma ka yi chɛrila Salamu alaikum. Antiri, Mr. Narrows. Na. Ai. Mr. Narrows bila n baŋ ma yɔrɔ. Mani, Malia, diɛma ni a paɣa. Oh, ya, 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 Malia, Malia, ya, ya. Ah. Ti daalikauli la zuɣu ka n kana maa. Ti daalikauli? Eh, ah. Mr. Narrows, ma m mini a ni daa pali taba alikauli maa, a daa yɛli ma mi ni tuma maa yi tum, ni ka m bahi kana ti deegi laɣ shɛli din kpalim maa. M mi ni chaŋ maa, tuma maa tumya. M balance shɛli din kpalim maa ka n kana ni n ti bahi deegi. Di zuɣu a bi niŋdi ma yɛtɔɣa waɣila, a ku zaŋdila m bini ti ma ka n chaŋ. Ka chɛ ma ŋɔ ŋuna tɔɣisi zani n-nyɛ li. Maliya, nyini maŋmaŋ n-kul yɛli kpiɔŋ ŋɔ ni ti daa palila alikauli. Alikauli mi palibu nyɛla n daa ti a liɣiri. Di di nyɛla ti daa na kpuɣila alikauli ni ni ti a liɣiri ka di ŋɔ di di be di ko. To amaa yɛli ni ti daa palila alikauli, di zuɣu n daa ti a liɣiri shɛli di ti naai maa. Di saha Rose, maa ni daa ti ma shɛli maa ŋun ŋuna, maa daa yɛli ma ni n na deei ma ni tuma maa yi bahi tum naagi ni ka n kana ti deei din kpalim. M mi ni chaŋ maa tuma maa tumya. Tuma maa mi ni tum ka laɣ shɛli din kpalim maa, dini n-na galisi gari a ni ti ma shɛli maa, di zuɣu a zaŋdi la m bini ti ma ka n chaŋ. A bi lan gbibi li yɛtɔɣ waɣila. Maliya! A nya a ni yɔri ma vo shɛli ŋɔ maa, n yaai yaɣi li. M mali teepu din yɛn kum duu ŋɔ ni ka a to saɣim. Di zuɣu nyin ni yɛri shɛli ŋɔ maa, dama a yi ŋmɛri teepu ka ti test ka base kanila, din ka a ŋmɛri maa, n bi bɔri li. M bɔri ni n yɛli a ni booni laɣ shɛli maa ni yi zaŋ li ti a, Naawuni gaafara, a ni kpe yin yɛli. Ni bi bɔri ni a kpe yin yɛli. Di zuɣu a yi ku bɔri a daalaafee ka a ku chaŋ yɛm n-yi duu ŋɔ ni ka pa lala yɛtɔɣ shɛli yɛn niŋmi ka nyin maŋmaŋ bi lan bɔri li. To di zuɣu, hɛi, liɣiri bi nyɛri alaha. A tɛhi shɛm ni ni mali laɣ shɛli ŋɔ, a yɛn malimi tiri ŋmɛli ka ye ka yɛn tiri a gari ŋɔ gari yima. Ni saba naaro sima ka laa ka tiri a tɔɣisi. Tɔri pa taali, nyin dee yɛn a ku ti ma laɣim, man kani yɛn yɛl a shɛm. Ayi, naa chabi! Chɛ a mini Naawuni. Naa yima yima! Oh! Wuma! Yɛn chɛ a mini Naawuni yee din ku nyɛ shɛm. Naawuni ŋuna m-paɣi a. Amaa a ni chɛ ka a ni chɛ ka n tum m maŋ chuuta shɛli ŋɔ, n kani ya yɛl a shɛm, Naawuni ni bɔhi a ti ma. Yima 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 a yɔri ti vuri. Excuse. Inspector Benkoy, pa ka ti kpe ti na lahiʒibisi kpɛbu la, a biɛhigu maa ŋmanila yɛtɔɣ shɛli muɣisa. Wula a bɔya gari? Wula liɣiri yɛtɔɣa n-nyɛ li bee? Oo, ka m bo daa ka diriti naai! Oo, bɔya niŋ. Mister. Yɛlli m-paati. Yɛl kara, pa yɛl bihi. Wula? N ku bela office ka bɛ ti call ma na ni bɛ yɛn tahila kpeen palli na. Lala kpɛm maa mi n tiri o ni kana maa yɛn bela o gbunni. DSP palli ka bɛ yɛn zaŋ na. Ŋuni yɛn su ti tuli ŋɔ na zaaha. To lala yɛla m paati maa. Inspector Benkoy. Yes sir. Ka a lee bɔri ni ti ŋmaai liɣiri tuhi soli ka o naan paana bee? Ŋun No, di kuli nyɛla liɣiri ka a bɔri kaman ŋmaai ŋara ka a zaŋ ŋmari o noli pɔi ka o naan paana. Ka chɛ di nyɛ poliŋ kpamba bɛn yɛtɔɣa maa, man naari o zuɣu, man naai li. Di zuɣu nyama, di chɛ ka a suhu ʒiya, yɛtɔɣ shɛli kani. Din tahili yaa, ŋumbɔŋɔ maa ŋun kanni ŋɔ maa, man bela ŋun gbinni gbinni gbinni. Di zuɣu n na bi baŋ o yɛla soli, naɣila o paana pɔi. Man yɛla, hal gomnanti maŋmaŋ yɛn lɛbi so guli guri maa ni tooi naag o bɛ ti yɛri koliŋ kpɛma. Chɛ a suhu ʒiya. Wumma, chɛ a suhu ʒiya, di ka yɛtɔɣ shɛli. To din ŋuna, din kuli beni m-bala ka yɛn yɛn kana nti. Yɛma, yɛma, yɛma. Inspector, awo, m bɔmi mini Asima doo ka o nuu. Kuli maa yiŋa, o ku kpa yɛli ma yi yiŋ nachimba lan be yiŋa ka tooi niŋ amiliya. N yiŋ maa nachimba o biɛhi lan beni, bɛ tooi ku yina nti yo paɣa daasarachi, kaman ti kpaŋ maŋ yo paɣa shɛli n-kahi leefie ka za di zuɣu ka di kpihira ka o bi be m-bɔhiri di yɛla amiliya maa di kaansiya. Ei! Jɛmana, wula? Wula na wula dee di kaansiya di kaansiya dee amiliya yɛltɔɣa wula wula. Misa Gumbas ku nyɛ ma always o yiŋ nima bi determine life tiri ma gba ka yɛn ka bɔ ni amiliya ti zabiri dabisima ka kpihigira ni ni zabiri dabisima ka kpihigira so kama ti bɔhima bɔ n-da lee ku nyɛ amiliya maa to amiliya maa yɛn o yili daa gari tooni ka ti booi I'm not going to marry her again amiliya maa di bilahi niŋ zuŋɔ di bilahi niŋ biɛɣuni Afrikaans Jɛmana a bi yɛli yɛlimaŋli ŋɔ di ŋuna naan zuɣu a bi yɛli dede. A ku tooi zani kpe n-yɛli ni a kansili amiliya maa, a ku tooi kpihim, ya ku tooi nyahi li, a mi ku tooi chɛ li. Di tam teema ni ti old man maa zuɣu ka bɛ daa zaŋ bia maa ti. Ŋuni gba ka bɛ ku zaŋ ti. Yi old man maa ka bɛ zaŋ maliya ti, amaa ka nyini. Ka ŋuni n-nyɛ a ka a ti yɛn zani kpe ŋɔ yɛli ni a kaansi amiliya maliya? Chɛ ka a suhu toya a wumya bɛ a yɛlli kam ni nyɛ dooshee. Jɛma naa ŋun ni yɛri o ŋɔ, o diɛmdi m ma. So amiliya maa ti ni kuli n gbaai li shɛm maa ti ni bahi chuɣu di yɛltɔɣa maa. Maliya, alaafee ka m bɔra maa. Yɛlimaŋli nyɛla din malila saawari shɛli ni n zaŋ mali a ka m mali a di tum tuun shɛli. A gba ayi wum, di ni nyɛ ni bɔri a maa yaa lee kana ka n yɛl a li ka m mini a laɣim tum lala tuma maa. Lala tuma maa mi nyɛla liɣiri tuma. To amaa mi ti ni bɔŋɔ maa ti dihirila liɣiri fiila. Di zuɣu n dii ti kpaŋ amaŋa n-tooi sɔŋ ma ka ti tum lala tuma maa, a ni nya ka a nya anfaani kara di puuni. Yɛlimaŋli, lala tuma maa mi bɛ yɛn tum li yoli. Lala tuma a yi tum li naai, yɛn yo a la laɣ kara. Dini n-nyɛ dini? Yɛlimaŋli, n di bɔri ni a ŋma ʒiri pa so. N ŋma ʒiri pa so, so ŋuni? Sɔŋmi a suhu tiŋa. N di bɔri ni a ŋmala ʒiri m-pa Sahajan Bumbaar. N di bɔri ni a yɛli ni a ni o bilami. A ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛli maa, woi, di gari n ya, n ku tooi tum li. Kulla Mister Bumbaas. Mister Bumbaas, n yidan, a maŋmaŋ mi ni Diɛma Naa zo m-bala maa. Diɛma Naa, o tight friend m-bala. O ni daa yɛn niŋ ma amiliya, ŋuni n-daa nyɛ a bo chaangu. Ka a ti bɔri ni n ŋmali ŋɔ ʒiri pa o, n ku tooi niŋ li. N ni tooi yɛli ni Mister Bumbaas o yuma gari Diɛma Naa ni yuma shɛm. Domi m mini o yi ku mali sheetaani, ŋuni n-kanna ti maani ti binshɛɣu kam n yi bɔri o niŋdimi tiri ma, hali o yuma gari n yidana gba. Ka a ti bɔri ni n ŋma ʒiri n ku tooi niŋ li. A bɔla so ka o tum lala tuma maa ti a, n ku tooi tum li. Kai! Ayuma gba maliya bɛ o din suɣulo zaŋ a suhu sɔŋ tiŋa ka wum ni n yɛl a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ. N tɛha ti ni be dunia shɛli ŋɔ a bi mi di yɛliŋ ni paai shɛm. A ni yɛli ni so yuui a maa, Naawuni zuɣu o yurilim zaa di ku tooi paagi a ma liɣiri. Wumma, a mi ni a ni ʒiya ŋɔ a yi dan nyɛla goli kpia. A yi dan yɔri o dihirila goli kpia. To mi ni bɔri ni a tum tuma maa, a yi tum li ka laɣ bihi ka n yɛn yo a, laɣ kara, laɣ shɛli din yɛn gari a yidan maa goli yɔri maa yuun gbaliŋ. Lala liɣiri ka n yɛn zaŋ ti a. Wumma, a yi deei lala liɣiri n-leei liɣiri lana, ti ni ʒiya ŋɔ, a yi dan yɛn tiri a la jilima. A mi mi ni kaman din ʒiya ŋɔ a ti zaŋ o dabba, a bi lan mi ti ni nyɛ shɛm. Zaŋ o doo, a yi beni ka di nyɛla ŋuni n-tiri a ka a dira. To di saha o di chaŋ tooni biɛla, a ni nya ka o yɛli ni o yɛn bola paɣa na nti pahi a zuɣu. Di saha o bo paɣa na ti pahi zuɣu, o ni tooi ŋmaligi o nini viɛla ka chɛ a. To di saha yuri shɛŋa ni di yɛli maa di gbaligiya, amaa ni ti a liɣiri ka a maŋmaŋ zani a naba ayi zuɣu n-leei laɣ kara lan nyɛ ni bɔri shɛli yɛn niŋdi a yidana maa sani. A yi bi o, to di saha a ni nya ka a yidan pia jilima dibu, to di saha o ku lan tooi buɣisi ni o ni bo paɣa na nti pahi a zuɣu. A gba yi o, m mi ni yɛn ti a laɣ shɛli maa Naawuni ka fara, n yɛn chɛmi ka a yi fara ni. Hal bumbaansi so a ni yɛri maa, ŋun maŋmaŋ yɛn tir a la jilima. A ni yɛri nyɛ shɛm m-bɔŋɔ, Di zuɣu miri ka a niŋ a maŋa ti ni ʒiya zaamani shɛli ŋɔ, di tumi ka paɣa mali liɣiri n-dir o maŋa. Paɣa ŋun yɛn ʒiya ni doo yina ti buna ti ti o ka o di, Naawuni zuɣu n-ka bindi. Nyama takahi kam a yɛn ti li mi doo yili. To amaa Naawuni yi saɣi ka Naawuni chɛ ka n ti a lala liɣiri maa ka a gba leei liɣiri lana, Naawuni yiko ni ka a vuui loori na nti zali. Naawuni ka so kana ti yoog a nimaani ka a yɛn baŋ ni liɣiri mali jilima. Di zuɣu maŋmaŋ zaŋ a suhu sɔŋ tiŋa ka kuli nti tɛhi di zuɣu. A wumya bo? Di zuɣu chɛ ka n na zaŋ ŋ-ŋɔ ti a ka a zaŋ li kpe loori polo. A tɛhi di zuɣu naai ka a kuɣili ma ka n ni wahi ti ni yɛn mi ti luɣ shɛli polo ka n zaŋ lala liɣiri maa ti a ka n ti a half ka a tum tuma maa a yi naai ka a kana ti bahi deei din kpalim. Naawuni gaafara nyɛ min fara chɛbsim maa a nyɛ liɣiri ŋuna di tu ni dabili ka m ba leei paɣa a yi duhi a loori na nti zani Naawuni zuɣu ka so kana ti yoog a nimaani ka a yɛn ti liɣiri jilima a wumya boo? Hii, amaa a yi daa deei goli bia n-kana nti pii ti a ʒiɛri liɣiri maybe 2 Ghana ka a zaŋ kpe daa ni ti di mi a ni dari binshɛɣu. You see, di kani. N ni chaŋ ti tɛha nya. Okay, okay. Di ŋuna, n kuliya. Okay. Ka pɔi yaŋa? Naam. Malia. Abba. Nyama nyama. Wula ka n yɛla? Yim ti yɛla ni. Man nini taɣa a nyɛ Sergeant Bumbaas o ni niŋ shɛm maa di chɛ ka di muɣisi a nindahinga baŋ. Man kpuɣila alikauli ni molo bilahi n-tuɣisi dunia ŋɔ hal ni chuɣu maa. M mi ku pirim o ni daa niŋ shɛm maa, o ni daa yɛn bila maa zuɣu. Ka yi a yɛla, a ku nyɛla paɣa duli ŋɔ hal ni chuɣu. Ni o yim dunia nti kuhiri paɣa suɣuri. N naɣ zaŋ yi mi mini lala doro be o ni, m bi mi ni o bindi nira paɣa suɣuri. Yim di yɛla, Isma, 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 Isma. My love for you will grow and grow. Love for me. Malia for sure. Yes, sir. Yes, sir. Yes.